Сара, Ҵәыџьба Гьаргь Даур иԥа, азыгәдурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәыԥсыкала сшазыҟоу, исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи ар рԥызацәеи рыдҵақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала раԥхьаӡа акәны Ахьӡ-аԥша апарк аҟны Урыстәылатәи еиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз аԥсуа курсантцәа аҭоуба шьҭарҵеит. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара 56-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Акурсантцәа 20 мш рыҩныҵҟа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа аҵарадырратә центр аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Атәылахьчара аминистрра идҵақәа рыла амзак азын август иҳадкылан абитуриентцәа 56-ҩык. Уаҵәҟьа дара иазаҳҵон, 20 мш ирҭанагӡаны иазаҳҵеит акурсантцәа, иахьа ишыжәбо еиԥш, рҭоуба рыдкыланы рымҩа иқәаҳҵеит, иахьцоз рҭыԥқәа раҳәаны. Даараӡа ҳгәы иахәоит иахьа абарҭ ҩызцәа аҵеицәа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иахьцо. Уи даараӡа ҳара Аԥсны азыҳәангьы ибзиоуп, ҳара ҳзыҳәангьы ибзиоуп. Хәышықәса рышьҭахь аҵара иалганы аалак ашьҭахь иҳавагыланы ишахәҭоу еиԥш аус ҳацруеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Благовещенск уҳәа иҟоу иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҿы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аԥсуа курсантцәа хәышықәса аҵара рҵалоит. Саид Џьықырба дшыхәыҷыз аррахь агәыбылра шьҭихит. Арратә ахсаалаҟаҵаҩ изанааҭ ала дҭалеит Санкт-Петербургтәи арратә академиа. Ари азанааҭ алсхит сара саныхәыҷыз, бџьар бзиа избоит, арра аганахьала. Са сыхҭало военно-космическая академия имени Можайского, акартограф апрофессиа алсхит. Сгәыӷуеит сҵара анынҵәалак, сааны сыԥсадгьыл акы азыҟасҵап ҳәа. Сынтәа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рахь ирҭалаз рыбжьара иҟоуп хәҩык аҭыԥҳацәагьы. Лана Агрыԥҳа ашкол дышҭаз илыӡбеит арра лыԥсҭазаара адылҳәаларц. Лара дҭалеит Москватәи арратә академиа, азиндырҩ изанааҭ ала. Сара иалысхит арратә профессиа, избанзар сара сыԥсадгьыл ахьчара сҭахуп, сыԥсадгьыл арра аганахьала иаҳа-иаҳа иазҳаларц, иаҳа-иаҳа имчхарц, убри азыҳәан исыцҭалаз сҩызцәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьарц сҭахуп. Акурсантцәа иалырхыз имариам аҭакԥхықәра ду зцу арратә занааҭ аҟны аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьаршьарц арахь иааит урҭ рҭаацәа. Шәыцныҳәалоит иахьатәи амш. Зегь раԥхьа иргыланы шәахьнеиуа шәхашәмыршҭын, аԥхьа иргыланы шәхаҿы рцәырбон, аамышьҭахь шәҭаацәа, шәҳәынҭқар, шәыԥсадгьыл. Зегьы шәреиӷьхароуп. Ишәыдысныҳәалоит амҩа бзиа. Иахьа ҭоуба ижәуз, иану, ишәҳәаз аԥҟарақәа шәырхымсын, аруаҩ ахаан иажәа деижьаӡом. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, убра шәахьнеиуа шәшаԥсыуаау шәхашәмыршҭын, шәара шәбызшәа шшәымоу шәхашәмыршҭын, раԥхьа убри шәгәалашәонаҵы, убысҟаноуп ҳара ҳтәыла аԥеиԥш анамоу. Шәышцо еиԥш абас шәыбзиахәха шәгьежьааит. Хәышықәса рнаҩс арҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рҵара хыркәшаны ианыхынҳәлак, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аспециалистцәа ҿарацәа рыла ихарҭәаахоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.